So, welcome to een freschen Episode. Weetst du, waut fa Numma daut es? 111 veleicht. 111, okay. Episode 111. Vondoag hab wie een Gast met ons, Lydia Fehr. So, see rät met een aundren Dach aun. Een bät äwa Life Coaching un jewesse Dinja, waut see sitt, waut veleicht enne Community fälen. So, ekj woa die wellich loten, die selfst met introducing, wäa du best, waut du deist, un dan kjenn wie von doa wieda. Thank you very much. Dankscheen fa mie hia han, fa mie hia oppnämen. Mien Nomen es Lydia, soo aus du aul sädst. Ekj sie befriet. Ekj sie eene Mame un ekj sie een Life Coach. Okay, Life Coach. Waut meent daut? Okay, kort jesajcht, een Life Coach es eene Persoon, waut eene aundre Persoon halpt, sikj selfst to halpen. Okay. So, ekj well mie daut un soo dit väastalen. Soo, ons Läwen es veleicht soo een Baunt. Un waut emma wie derchgonen em Läwen, onse Oabeit, Verhältnisse, Stress vom Läwen, kaun veleicht noch mol sikj aula vesaublen un daut woat soo een Klompen. Un ekj jleew, dän stal ekj mie soo väa, dän droag wie hia met. Un so, aus een Life Coach, miene Oabeit es doa daut Enj von dän Baunt proowen to finjen un die dän trigj to jäwen. Un die halpen, soo daut utenaunda to saublen, wan wie daut mol soo sajen wudden. So, woo best du doa nenjekomen, Life Coaching? I mean, daut es, jleew ekj, something sea Nieet hia en onse Community, waut wie nich foaken von hieren doonen. Wan ekj trigj denkj, ekj jleew, daut funk, aus ekj een Teenager wia, aul aun, wua ekj no dise Persoon sach, waut mie wudd halpen, mienen Wajch to finjen em Läwen. Un lota sie ekj doa soo väl trigj jegonen, wie hauden twin daughters, waut doa storwen. Un ekj sach emma no dise Persoon, waut mie wudd halpen, mienen Wajch to finjen, derch aul dän Trua, derch aules, waut ekj em Läwen derchjinkj. Un aus ekj dee Persoon ieescht jefungen haud en mien Läwen, funk ekj een Zwakj, mien Zwakj, mien perseenlichen Zwakj, doabennen, daut fa aundre to doonen. Daut, so, jo. Daut jleich ekj, wan, ekj weet nich, woo daut met aundre Menschen es, oba wie Dietsche, jleew ekj, sent noch fein en foaken Stress, ooda irjent Wee, ooda irjent waut noch vestäakjen. Fa eene lange Tiet. Un dan grubbel wie foaken von, wua kjemt dis Trubbel ooda jan Trubbel häa? Es veleicht mau em Kjarpa nenjegonen. Un dan kjenn wie nich mol mea identifyen von wua daut häakjemt. Absolutely. Ekj jleew, daut es wichtich, wan wie een Area haben en ons Läwen, wua daut aunfangt, nich soo to schaufen, aus wie ons daut wudden wenschen, doa soo fuaz Attention aun jäwen un nich luren, bat daut to jroots to daut kjemt, daut daut en dien Kjarpa es, physically rutkjemt, ooda uk daut daut kaun soo wiet woaren, daut wie een Addiction haben, wie motten doa lieren met omtogonen. Un daut kjemt foaken soo wiet, bat daut ieescht een Addiction woat, ooda bat daut ieescht aula ut woat, aus wie no Help sieekjen. Un ekj jleew, daut es soo wichtich, daut wie, wan wie een Area haben en ons Läwen, wua doa Attention fält, daut wie daut fuaz Attention jäwen. Daut daut nich brukt soo aula ut woaren, ooda to een Addiction woaren. So, wuarom doo wie Menschen daut soo? Wuarom lot wie daut foaken soo lang utjieren, bat daut ieescht gaunz utjebrent es, bat wie motten something doonen? Daut es eene goode Froag un ekj jleew, specifically to onse Kultua, to onse Omjäajent, ons es daut leicht eene Schaund, no Help to froagen. Woo, soo aus wie denkjen, soo aus woo wie ons nich selfst halpen kjennen, ooda ekj hab foaken dän Udruck jehieet, soo aus, oh, dee haben sikj nich selfst halpen kunt. Un eena wudd een bät leicht raufkjikjen no daut dan. Oba ekj hab selfst een Stoot äwa mie jedocht un dan fruach ekj mie, oba woo halp ekj mie selfst? Un mie wort daut bloos kloa, dit es krakjt, woo ekj mie selfst halpen doo. Un ekj jleew, daut es eene jratre Schaund, en een miserablet Läwen to bliewen un daut proowen to vestäakjen, aus de Help to sieekjen un to kjrieen von eene aundre Persoon. So, ekj, Soo waut du sajchst, no Help sieekjen, daut es, wan ekj trigjkjikj en mien Läwen, daut es een bät soo een, dän Staup to nämen, soo haben wie no Help to froagen, daut es soon sea grootet Dinkj. Daut es een bät soo een, mol 1 Million Dolla vedeenen. Like, daut es meistens buta ons experience, daut jeft et meist nich mol, nä? Jo. Un wan daut mol deit, daut es best soo sea framd. Un ekj jleew daut, daut brukt uk soo sennen, ekj jleew, daut es onse Kultua, wuarom wie. So, waut es de, du sajchst, du hast die mol proowt selfst to halpen. So, waut es de Unjascheet, wan eena selfst proowt een Trubbel to leesen, ooda wan eena somewhere han jeit un een Mensch un doavon vetalen deit? Okay, wan wie wellen trigjgonen no de analogy waut ekj doa haud von dän Sobel, ooda dän Klompen hia soo. Wan dee ieescht soo groot woat, kjenn wie doa nich mea kloa derch seenen. Un dan fält ons eene aundre Persoon, waut doa kaun von buta nenkjikjen, waut ons halpt daut to identify. Un ekj jleew, daut es nich bloos onse Probleme, ekj jleew, onse Probleme kjennen ons uk no onse Gowen aundieden, ooda no fa waut wie, fa waut ons Zwakj es, onse Talenten, ekj jleew, onse Probleme kjennen ons uk no daut aundieden. So, wan wie von daut räden, ekj weet bloos von mie selfst, ekj hab mie foaken jefroacht, waut es werkjlich mien purpose hia em Läwen? Es daut bloos chance, daut ekj hia sie, wua ekj sie, daut ekj doo, waut ekj doo? Ooda haft aules eene deepere Meenunk? Un von diene experience, waut wurscht du sajen? Ekj jleew, nuscht es by chance. Okay. Un ekj jleew, wie haben aula een Zwakj. Ekj jleew, wie haben mea aus een Zwakj. Jieda Persoon haft mea aus een Zwakj. Soo aus, doa sent dise general, ons general purposes, for example, wie sent Kjinja to onse Elren, wie sent Frind to onse Frind, Brooda, Sesta, bie onse Oabeit. Un ekj jleew, doa es fa wesse een Zwakj, waut doa äwa daut meddelmässich, de mediocre Poat vom Läwen es. Un daut es nich comfortable fa meist aule von ons. Un ekj jleew, ons Zwakj es nich emma onbedinjt daut Dinkj, wua wie daut baste en sent. Ons Talent, ons Zwakj brukt nich onbedinjt ons Talent sennen. Ekj jleew, ons Zwakj kjemt von onse Wieeten häa em Läwen, von onse values. Un wan wie ons Zwakj ieescht jefungen haben, kjenn wie ons fähich moaken, dän uttoläwen, oba ekj jleew nich emma, daut wie jebuaren sent aul fähich, om ons Zwakj uttoläwen, wan daut soo moakt. Jo. Soo wurscht du sajen, woo finjt eena dän Zwakj? The age-old question. Yep. Veleicht eent von de baste Froagen, waut wie ons em Läwen froagen kjennen. Ekj jleew, ea ooda lota kjemt jieda Persoon bie dän Punkt, wua dee sikj de Froag deit. Un ekj jleew, je jinja wie ons dee Froag froagen, je felda woat ons Läwen sennen. Ekj wudd, om dit hastich erklären, ekj wudd sajen, finj ut, wäa du best, waut diene Wieeten sent, daut es waut diene values sent. Fa waut wurscht du wellich sennen, soo uncomfortable to sennen, veleicht uk to stoawen? Fa waut best du wellich to läwen? Un ekj jleew, toom Aunfank dee Froag to beauntwuaden, kjenn wie onse Wieeten oppschriewen un hinja daut kjenn wie ons journey aunfangen. De Reis aunfangen. Daut meent nich, daut wie fuaz woaren sennen aunjekomen doawäajen, oba ekj jleew, daut es wua ekj wudd aunfangen. Jo. Doa wudd ekj aunfangen, no dän Zwakj to seenen. Daut ekj wudd foaken daut soo beschriewen, du weetst, wan dan du west no Kanada foaren, du weetst, daut es em Nuaden aun. Oba du hast nich de Launtkoat onbedinjt, soo du weetst, du foascht em Nuaden, oba de Wajch, dee kaun irjentwua gonen. Soo lang du em Nuaden aun foascht, woascht du bat doa komen. Right. Daut es nich, de Wajch es goanich emma kloa. Hast du nich uk noch mol, well, ekj denkj aun een Varsch, waut sajcht, wan du weetst Goodet to doonen, du deist daut nich, dan moakst du die schuldich. Jo. Soo, foaken bruck wie veleicht bloos een kjlien bät romkjikjen. waut fält dän näakjsten Mensch von mie? Veleicht bloos daut ekj dän mol toom Koffe rutkjrie, daut ekj mie toohorch, daut ekj fa, I don't know, Basketball späl met dän. Daut kjennen eene Million Dinja sennen. Un ekj grubbel doa jistren soo owes noch äwa. Waut fa Difference wudd daut moaken, wan jieda eena von ons bloos wudd veleicht proowen, dree ooda vea Menschen daut Läwen bäta to moaken? Instead of de gaunze Community proowen to fixen, ooda? Ekj jleew, daut es woo wie een erfelltet Läwen kjennen läwen. Ekj jleew, daut es woo wie nich, veleicht nich onbedinjt Happiness, oba Joy, daut es Fräd en ons Läwen finjen. Noch eemol to ons Wajch finjen, ieescht räd een kjlien bät doavon, onse Probleme em Läwen kjennen ons opp onse Gowen no han dieden, ooda opp ons Wajch no han dieden. Ekj well een kjlien bät een perseenlichet Biespel metdeelen. Fa mie wia daut Oaja. Un wie denkjen soo, okay, daut es eene negative Emotion. Daut, dän well wie nich han, daut es ons onjemaklich. Wie wellen nich Oaja beläwen selfst, wie wellen nich han aundre sellen beläwen. Un bie mie, en mie bennen wia daut emma een Kaumf. Wuarom feel ekj disen Oaja? Un ekj bruck eene Persoon, waut mie säd, du best nich oajalich jäajen eene Persoon, oba jäajen een Dinkj. Un mie jeef daut Oaja, wan Menschen mistreated, missbehaundelt worden, soo aus wan dee bedrekjt worden, daut jeef mie bennen Oaja. Un mien Therapist, waut mie halpt, dee säd, dee mie doaropp han, daut es diene Gow. Daut es de Direction, waut du motst gonen. Daut es fa waut du hia best. Wäajen aundre seenen uk dit un dee feelen nuscht. Aundre seenen uk, woo dee misshaundelt woaren, woo dee bedrekjt woaren. Un dee feelen nuscht. Dee feelen nich eene Veauntwuatunk. Dee feelen nich een Oaja, dee feelen nich een Urge to waut doonen. Oba ekj deed. Un daut jeef mie eene Direction fa mien Purpose em Läwen. Soo hab ekj daut noch never jehieet. Daut es soo interessaunt, wäajen, es daut nich noch mol soo, du hast et hoolen, jieda Mensch feelt daut äwa daut Dinkj. Jo. Un daut es Daut es waut ekj docht. Daut es waut ekj docht, oba ekj feel mie emma soo, wuarom feel ekj disen Oaja? Ekj well disen Oaja nich feelen. Daut, wuarom hab ekj disen Oaja? Un eene aundre Persoon, dee es emma calm un dee brukt sikj nich soo leicht oajren un dee kjemt daut jlikj soo bot bie aus mie. Un ekj docht, daut wia faulsch, daut ekj mie soo feelen deed. Waut ekj bloos nich wist, es woo doamet omtogonen. Right. So, okay, jo, hia sent soo väl Dinja, waut wie kjennen opphacken. Oba ekj, okay, wie wellen mol gaunz eefach aunfangen. Daut hia es met je von, woo dee Menschen daut halpen, aus jie dän Enj von dän Baunt halpen to finjen. Un daut auleen sitt mie aul soo, like, wua fangst du aun? Een Mensch, wuarom sent dee, waut dän näakjsten Mensch mol halpt met siene Trubbels rut? Wäajen soo, aus soon sea, jie, see sajcht, daut es soo sea toopjewajcht, du kaust meist nich mol weeten, waut doa aunjeit. Ekj, jo, kaun mie daut nich mol väastalen. Well, ekj jleew, foaken ha wie de Auntwuat to onse Froag selfst. Un wan wie ons dän Moment nämen, toom dolsaten un daut onse Probleme, daut Goode, daut Schlajchte, aules oppdakjen, ooda opp dän Desch nopp, soo to sajen, es daut leicht, daut to finjen. Ekj jleew, daut brukt een Empathy un Intuition, daut, toom daut opp Plautdietsch äwasaten, Empathy es een deepet Metjefeel, ooda ekj kaun mie en diene Schoo nenstalen fa dän Moment. Un Intuition, ekj jleew, waut wudd daut sennen, eene Ahnung? Jo. Eene Ahnung, toom, un daut toom froagen, daut, waut es dit, waut es dit? Un dan seenen woo daut toop connecting daut. Un sooner than later, foaken, daut diat nich soo, mol soo lang, bat wie een Enj jefungen haben. Oba ekj jleew, wie selfst haben foaken de Auntwuaten to onse Froagen. Wie motten ons bloos Tiet nämen, om dee nu seenen. Well, daut, ekj jleew, daut es een feina Punkt, wiels wie nämen ons never Tiet doatoo. Jo. Ekj woa daut bloos aun en mien Läwen, wan ekj, fa mie daut gaunz baste schauft, wan ekj mie aunfang, Dinja dol to schriewen, ooda wuarom sajen Journaling. Ekj weet nich, waut ekj Journaling doo, ekj journal bloos, wan mie daut ieescht aunfangt, daut opptoklaumen. Dan fang ekj aun, daut ea to schriewen. Un aus ekj daut Dinja dol schriew, dan fang ekj aun, daut met je, daut fangt daut aun, met je lachich to woaren, wiels de Auntwuat es je krakjt doa. Ekj saj krakjt, wuarom ekj Dinja doo, right? Exactly. I was like, oh, okay. Un dan hab ekj de Auntwuat doa to Enj selfst jefungen, right? Daut es dän Prozess von daut eemol mol aula oplajen un dan opp bekjikjen. Un daut es waut wie foaken nich doonen. Oba wuarom sent daut, sent doa Menschen, dee haben nich, dee kjennen nich daut mol schriewen, Dinja dol schriewen. Woo deist du daut? Well, wie kjennen räden. Un soo, wie kjennen vetalen, wie kjennen daut to eene aundre Persoon vetalen. Fa daut mott wie bloos wellich sennen un ekj jleew ons Stolt een bät sied doonen. Toom ne aundre Persoon daut vetalen. Besonda en onse Kultua, wie sent nich leicht vulnerable. Woo wudd daut opp Dietsch sennen? Verletzbar? Daut, jo, probably. Opmoaken fa de näakjste Persoon. Right. Un ekj jleew oba, doa es eene groote Krauft hinja, wan wie daut kjennen. Wan wie daut kjennen doonen. Es daut nich, ekj weet nich, woo perseenlich ekj woa gonen met dit, oba en mien point of view un waut ekj experience hab, foaken krakjt doa, wua eena saul kjennen vulnerable sennen, doa es daut uk gaunz schwoa, vulnerable to sennen, wiels doa sent wie ieescht wie nenjerutscht un hia mott ekj een Act ooda een Performance haben. Un ekj wudd sajen, een grootet Dinkj sent Kjoakjen. Daut saul sennen, ekj foa no miene Famielje von Gott, no Breeda un Sestren, wua ekj wudd kjennen op sennen un Dinja sharing. Un foaken es daut oba krakjt omjedreit. Hia mott ekj daut Baste von mie wiesen. Daut Menschen nich woaren von mie vetalen. Daut es soo, ekj well oppaussen waut ekj sajen doo, oba Kjoakjen haben sea väl veletzt, sea väl Menschen veletzt, jrods wäajen daut, un uk wan doa es waut em Vetruen, waut jesajcht woat to wäm en diene Kjoakj. Foaken es daut dan en de gaunze Omjäajent fuaz vespreet. Un ekj jleew, doa es daut wichtich, daut wie ons froagen, daut wäa de Kjoakj es. Ekj jleew, de Kjoakj sent wie aus eenzelne Menschen, waut doa jleewen doonen. Ekj jleew, wie sent aula eene Kjoakj. Un waut wie foaken aus Kjoakj aunseenen, es een Jebied. Right. Un wan wie daut, daut aunseenen kjennen, kjenn wie daut depersonalizing, daut opp eemol nich soo perseenlich nämen. Von de Menschen, waut ons haben veletzt. Oba doa es soo väl sent daut en dise Omjäajent besonda. Soo kaun sennen, veleicht es daut eent von de Reasons, wuarom Menschen schwierich opmoaken doonen to aundre. Woo wurscht du sajen, waut es de ieeschte Stap, om daut ekj mie mol doa to kjrieen, to somebody gonen vetalen? Well, ekj jleew, soo aus wie aul von räden doonen, ekj jleew, de Weedoag, waut daut wudd kjennen brinjen, wan wie daut wudden toloten, wan wie daut kjennen aunseenen, dan es daut jrata aus onse Schaund ooda ons Pride ooda daut wie daut nich vestonen kjennen. Daut kaun ons dan daut ons schuwen, ooda ons dän, dän Moot jäwen. Dän ieeschten, jo, dän ieeschten Moot jäwen, daut to doonen. Oba krakjt waut du hia sajen es, de Area, wua wie daut, wua ons daut daut needichste fält, foaken es daut gaunz schwoaste von op to sennen, ooda daut to wäm met to deelen. Un daut es jrods krakjt de Enj von dän Mond. Soo, okay. Ekj weet krakjt, waut du meenst. Wiels fa mie wudd daut sennen, aus jrods en de Famielje. Wiels en de Famielje, doa hab wie ons daut soo sea en onse Gleisen, daut es wäa ekj sie, tus. Un ekj haud daut aul en miene lota Joaren beläft, daut met miene Jeschwista mol äwa Dinja vetalen, wua wie never äwa räden wudden. Un daut toom ieeschten Mol spieed sikj soo sea, daut jeft mie eene Angst, nä? Daut nu woa wie mol tosamen von Dinja räden, waut wie never wudden. Un jo, doamet sent wie mol eemol dän ieeschten Staup nämen. Ekj weet, daut tweschen mie un mien Brooda, mien Brooda, dee deed daut ieeschte Mol. Dee funk von Dinja aun to räden, waut wie never von räden wudden, nä? Un dan muak ekj mie fuaz uk op, wiels dee deed daut. Doa wudd ekj sajen, nu sent wie mol daut eemol doonen. Oba daut es schwoa. Woo wia daut, woo wia june relationship hinjaraun? Daut haft sea vebätat. Jo. Jo. Soo, daut jeit nich aundasch aus du, soo woat de relationship entweder closer, dichta bie, ooda uk daut kaun dee bräakjen. Jo. Daut es wäajen waut jrods fa wie eene Angst haben, von de Menschen auntokomen, von daut to räden. Oba ekj jleew, de Säajen opp daut es soo väl jrata aus wan wie stell bliewen. Un I guess daut aundre Dinkj es, wie proowen soo sea, daut feine Bilt emma to wiesen. Jo. Soo, ekj kaun sajen, ekj hab jinjre Jeschwista. Un daut es, ekj weet, daut dee haben Trubbels, oba daut es, wan dee, daut es, mie sitt daut emma soo, dee haben aules en Ordnunk. Un wan dee dan eemol met Trubbels äwa Deel komen, es mie daut nich äwarauschen. Oba fa dee spieet sikj daut soo, dee moaken nich soo op, waut ekj nich jewist haud. Oba daut Dinkj es, ekj wist daut aul. Bloos, wie räden doa never von, right? Daut es fa ons, wie jleewen, wie haben daut feine Bilt un kjeena kaun doa derchkjikjen. Oba fa ons daut wiest, un wie jleewen, haben met daut Bilt, woa wie ons beschitzen, right? Wan du een Brooda best, wua diene jinjre Jeschwista kjennen die komen, dan hast du uk met von ons metjeorwen, waut wie emma wellen trigjhoolen sennen un nich ieescht waut metdeelen, jebroaken. Soo daut es een generational Dinkj, waut du dan aul jebroaken hast. Wan diene jinjre Jeschwista kjennen die komen un die aunvetruen met soone Sachen, dan hast du daut Jebiet bie. Jo. Daut wudd soo kort sennen. Un ekj jleew, daut aundre Dinkj, waut wie fa Angst fa haben, es, wie weeten nich, daut es waut, waut wie sajen, nich? Daut es, wie haben nich eene Auntwuat doafäa. Oba daut es dee Froag, du sajchst, oba du sajchst ieescht, daut es nich onbedinjt, daut es noch mol bloos doavon räden un noch mol bloos doa to sennen, du brukst goanich eene Auntwuat haben. Exactly. Jo. Ekj weet nich, ons, I mean, Mana es daut soo, du motst eene Leesunk sennen fa aules. Jo, du motst Leesunk sennen fa aules. Jo. Jo. Un ekj jleew, dee, ekj weet nich, waut daut fa Frues es, oba Mana foaken es daut noch schwierich, to eenen aundren Maun to gonen un sajen, hey, ekj hab dise Trubbels, waut mol, waut mie mol aunhorchen. Soo, wie jleewen, ooda ekj jleew, Mana denkjen dan soo, dee waut soo denkjen, oh, dee haft Trubbels. Ekj docht, dee haud daut aula toop. Jo. Oba waut doa foaken noch passieren deit, es, oh, ekj hab uk Trubbels. Un wie woaren aun, daut es, oh, okay, daut es, wie sent nich auleen. Jo. Right. Wie dochten, wie wieren auleen. Oba mie es daut foaken interessaunt, woo sea wie proowen, onse Trubbels to vestäakjen. Kjeena saul daut weeten. Jo. Oba dee komen doch rut. Ea ooda lota, dee komen rut. Jo. Jo. Mau eemol een bät pressure points aun em Läwen un dan kjemt daut rut. Soo, woo läfst du soon Läwen, wua du eefach mol du best die selfst? No matter what. Ekj schauf noch emma aun daut. Okay. Ekj jleew, to daut mott wie weeten, wäa wie sent, om ieescht Städ. Weeten, wäa wie sent. Un wan wie weeten, wäa wie sent, wan wie weeten, waut onse Wieeten sent, fa waut wie läwen, fa waut wie hia opp de Ieed sent, Gott jeft ons de Krauft, ons selfst to bliewen. Wan onse Wieeten uk aligning doonen met waut Gott fa ons well, daut meent nich, daut wie motten aula een äwareent Läwen läwen. Jeft Gott ons de Krauft, ons Zwakj uttoläwen. Oba daut es schwoa, daut es schwoa. Daut brukt courage, daut brukt een Deel Moot. Un daut brukt eenjemol, daut wie nich stell sent, wan unja onse Näs Dinja sea oajch umhäa gonen, uk en De gaunz schwoaste es daut emma enne Famielje. Bie eenem selfst es daut schwoa. Un noch mol, jleew ekj, brukt daut, daut wie oba uk stell sent. Daut, ekj jleew, wan wie Gott no Weisheit froagen, hee woat ons dee jäwen. Un hee woat ons uk de Krauft jäwen, daut to doonen. Jo. Soo, om daut du die selfst eemol kaust kjanen lieren, I guess, die Stemm met die selfst. Woo moakst du Fräd äwa Dinja? Wan wie sajen, daut es veleicht irjentwaut, waut, ekj weet, daut es nich miene stoakje Sied, oba ekj well mie daut emma wada prooven, ekj kaun daut. Ooda daut kaun irjentwaut sennen, veleicht een Fäla, waut du jemoakt hast, ooda waut emma. Woo moakst du doa eemol Fräd met? Daut du kaust sajen, dit es wäa ekj sie, ekj akzeptia daut, ekj mott nich soo un soo sennen, om daut ekj mie selfst akzeptieren kaun. Wan du een Goal hast un du weetst, wua du han west, kjenn wie ons daut väastalen, daut du hast een Filter, du hast een Filter, wua aul onse Jedanken, onse, waut wie doonen, wua wie aules derchtrakjen doonen. Ieeschtens toom seenen, aus daut Woarheit es, ooda aus daut faulsch es, oba dan uk toom seenen, deit mie daut halpen, to wua mien Ziel es, han to komen, ooda helt mie daut doavon auf? Un ekj weet nich, daut wie emma fuaz Fräd haben doaräwa. Ekj jleew, daut es eene Aunjewanheit, daut kjemt met eene Aunjewanheit. Okay. Ekj jleew, daut es, wie ons goode Dinja kjennen aunwanen, uk schlajchte Dinja. Waut wie ons aunwanen, waut to ons Läwensstil, daut woat ons Charakta un daut om een woat, wäa wie sent. Un toom Biespel no de Gym foaren. Daut es nich emma leicht. Un doa sent veschiedne Tieden. Daut de Disziplin to hoolen. Fa daut es physisch, ooda daut es ons Kjarpa, un doa kjenn wie leichta vestonen, waut Disziplin meent. Un fa diene Froag, mott wie Disziplin en ons Vestaunt haben, en ons Mind haben. Un daut es nich emma von een Dach opp dän aundren Dach doa. Okay. Daut leit mie to een aundret Dinkj, waut ekj de latste Tiet met jedealt hab un wua ekj noch by no means een Master aun sie, un daut es nä sajen. Waut fa een Filter kaust du in place haben daut? Un waut mien Trubbel es, emma mie lat perhaps gaunz schwierich. Ekj jleew, ekj kaun daut aula. Un dan kjemt een kjlien bät mank un dan deit daut gaunze Dinkj wada oppmessen. So, woo lieescht du werkjlich, to waut saj ekj jo? Un dan sie ekj committed, dan hab ekj dise Disziplin, soo aus du sajchst, un to aul daut äwaje saj ekj nä. Ekj go emma leicht trigj no onse Wieeten, waut onse Values sent en ons Läwen. Ieeschtens wudd ekj mie froagen, deit daut met dee, stemt daut met dee, met daut? Un dan kjikj ekj no aules, waut aul en miene Schiew es. Kaun ekj dit doa noch toodoonen? Mott ekj doa waut drauf doonen, toom daut? Daut es, woo kjenn wie realistisch daut plonen, wan daut doa nich Rum haft opp de Schiew, ooda daut haft nich, ekj mott doa waut wajchdoonen, fa waut ekj oba, fa waut miene Values stonen doonen, dan es daut bloos nä. Un met nä kjemt eene Frieheit uk. Wan wie nä to Dinja sajen, kjenn wie jo to aundre Dinja sajen. Right. Soo, dee sajcht mie mol, daut, wan du dien Hoat froagen deist, dee woat emma de Auntwuat haben. Daut dien Kopp, dee woat sajen, jo, daut kaun ekj goot. Ooda ekj, wäajens dien Kopp, dee, oh jo, dee sitt Dinja aundasch un dee läft veleicht väl dolla un ekj well jo tofrädstalen un ekj jleew, ekj kaun daut un daut. Oba wan du dien Hoat woascht froagen, wäajens dien Hoat, daut späat sikj väl, daut denkjt nich, daut es väl opna, daut es väl fria met waut, ekj weet nich, woo ekj daut saul sajen. Dee woat die aul fuaz de Auntwuat jäwen, oba dan woat dien Kopp woll sajen, oba no, ekj jleew, daut wie woaren daut, waut es dit dan, right? Un ekj weet nich, aus du noch waut to daut wurscht sajen. Ekj hia waut du sajchst, oba ekj jleew, wie wudden emma soo beides brucken. Jo. Ekj jleew, wie, waut es de Phrase, waut du sajchst, wie sellen ons, Hoat brucken, toom met ons Kopp denkjen. Ekj jleew, wie motten daut beides evaluating un daut en Beacht nämen. Soo, toom Biespel, mien Hoat wudd jieda Mensch halpen wellen. Oba ekj weet daut, daut es nich realistisch fa mie. Ekj hab nich de Tiet doafäa un ekj kaun, wudd dan aunfangen, soo miene Tiet met eene Persoon wudd dan nich mea kjennen, ekj wudd nich kjennen gaunz doa sennen un ekj wudd äwen meed sennen. Un en mien Kopp bruck ekj toom daut utplonen, okay, woo väl kaun dien Hoat? Jo. Moakt daut Senn? Jo. Jo. Oba jie twee, veleicht wudd daut sennen, daut daut dolla vebungen wudd sennen, dien Hoat un dien Kopp. Daut dee wudden toop schaufen, daut dee wudden toop schaufen. Nich bloos eena wudd daut dän Control nämen. Un I guess daut es veleicht jrod de Unjascheet tweschen, daut fa Mana, ekj jleew, wudd dolla, wie läwen sea en ons Kopp. Wie wudden never mea spieren, waut sajcht daut Hoat. Fa Frues es veleicht jrod aundasch, ekj weet nich. Wie läwen soo, jo, wie läwen soo. Okay, jo, jo. Soo. Daut es wuarom wie emma fuaz eene Solution wellen finjen. Jo. Jo. Un wie emma äwa onse Jefeela vetalen. Right. I mean, ekj hab aul soo väl jelieet, wua ekj definitely Tiet brukt om daut to doonen. Ekj jleew, even bloos de Dinja aunwanden en ons day-to-day life, waut wie hia von jerät haben, daut kaun ons aul bewoaren fa soo väl, soo väl Stress. Soo väl, well, ekj kaun grooten Gloowen aun, wan du een Stress too lang en dien Kjarpa, en dien Kopp hast, dee jeit em Kjarpa nenn. Un daut wiest sikj dan ut met, daut kaun irjent waut sennen. Daut kaun to eene Krankheit leiden, daut kaun to irjent waut leiden, wan du daut Dinkj nich oppriemen deist. Absolutely. Waut ekj noch mol hab jehieet von Persoonen en dise Omjäajent. Toom Biespel, du hast dis Maun, dee kaun de Nacht nich schlopen. Hee haft soo väl, soo, soo väl Schult biem Jeschaft. Un hee haft Stress un hee kaun de Nacht nich schlopen. Dee foat nom Dokta un de Dokta jeft am doa Melatonin ooda Pellen, om daut hee de Nacht kaun schlopen. Haft hee een Trubbel met schlopen ooda haft hee een Trubbel biem Jeschaft? Right. Un ekj jleew, fa ons es soo dän Stress, waut wie haben, dee ons haben, waut wie wudden sellen attention jäwen. Un enne Städ daut wie de Wortel von ons Stress oppriemen doonen, ooda nich doa attention jäwen, doo wie dee ons de Foaken benämen. Un wäajen waut doo wie daut? Wäajen daut schauft fa eene Tiet. Daut schauft fa eene Tiet. Jo. Dan kjenn wie wada een kjlien Stekj wieda. Oba daut nemt een Enj. Jo. Nervenpellen. Jo. Sent soo popular hia en onse Omjäajent. Un addiction, daut, ekj jleew daut daut dee uk soo nu haben. Daut fa een, hab wie eene Sucht ooda eene addiction un wie jleewen, wie motten dän addiction mol proowen to äwakomen. Oba doa es fa een something doa hinja. Wan wie daut kjennen fixen, dan deit de addiction uk väl leichta loosloten. Spieet sikj mie soo. Oba jetzt. Oba okay, daut, waut diene Oabeit es, du best een life coach. Du deist väl met soont dealen. Ekj jleew, okay, waut ekj well sajen es, daut waut ekj doo sea väl es met Computers, met IT, soone Dinja. Un latst emol wia ekj bie een Jeschaft un dee hauden een Trubbel aul 3 Moonat met jedealt. Un dee kunnen sikj nich eene Leesunk. Un dan kjeem ekj bloos mol nenn un ekj, wiels ekj kaun daut nich, mie dieed daut nich soo lang, haud ekj dän Trubbel jeleest, un wia bloos uk soo, soo väl Baggages. Dusende E-Mails un Passwords un daut, right? Un daut es wuarom waut du deist, ekj jleew, es soo cool, daut Menschen kjennen actually no die komen, wiels du weetst, du hast dise Dinja nich soo foaken jeseenen. Daut wie jleewen foaken, daut, na, ekj well doa derchkomen. Ekj kaun dit. Oba wie haben werkjlich kjeene Idee, wiels daut Bilt es soo väl complicated. Daut es, daut du, du sitst, du best mol samen, waut soo sea väl leichta woat. Samen waut de weet om waut daut jeit. Soo met daut du hia sajchst, nich, ekj saut doa selfst bie. Ekj haud een Knoppen. Ekj kaun doa nich derch. Soo, ekj kaun nich mol rationalizing, waut moakt Senn, waut moakt nich Senn. Dan fält eenem een Mensch, waut dan, soo aus du ieescht sädst, aus ekj leid daut, wie proowen dän siene Schoo to stalen. Waut jeit dee derch, waut feelt dee? Un uk disen, wie sajcht et, Empathy? Empathy and intuition. Un intuition, jo. Daut beides han, daut kaun eenen foaken halpen. Ah, see, weetst waut? Daut haud ekj nich soo stoakj jeseenen, oba nu woo du daut sajen deist, ooda nu woo ekj doavon jerät hab, nu moakt mie daut Senn, nu weet ekj waut to doonen. Ekj wudd bloos sajen, daut es nich daut ekj weet, daut ekj emma eene Auntwuat hab fa aules, oba ekj vetru opp Gott siene Weisheit. Jo, ekj jleew, wan wie een weljet Hoat han, hee jeft ons dee en däm Moment. Ekj hab daut noch mol beläft, ekj bloos jedocht hab, woo woa ekj dise Persoon kjennen halpen? Un, oba wan ekj dan opp Gott vetruen doo, hee haft mie noch kjeenmol wäm em Stich jeloten. Right. Un bloos om daut kloa moaken. Oba wan wie vetalen von addictions un vices, vicios, ekj weet nich, woo wie dee wudden opp Plautdietsch sajen. Ekj jleew, meist aula von ons han. Un jrods wan wie en Stress läwen, daut fa eene lenjre Tiet en Stress läwen, meist aula von ons finjen een Wajch, woo wie met daut coping, woo wie met daut läwen kjennen. Daut ea, wan wie onse Jefeelen nich dän Rum jäwen, waut dee fält, toom dee evaluating, toom seenen, waut dee sent, wua komen dee häa un soo waut. Un daut kaun veschieden sennen, soo aus wan wie denkjen aun addictions, wie denkjen väl bloos aun drugs, alcohol, mank dietsche Frues es daut soo väl, sorry, wan ekj dee woa opp betonen, kjlien, oba daut es een reinet Hus. Woo kaun mien Hus emma, emma gaunz 100 Prozent rein sennen, dan hab ekj Wieet. Dan hab ekj Selfstwieet. Aus mien Hus eemol nich gaunz rein un aus nich aules perfekt un de Ries es opp woo see aun sent, dee han kjeen Selfstwieet, de Selfstwieet es fuaz to nuscht. Un daut es uk een addiction. Bloos daut es fa ons nich soo, woo wie wudden äwa, wie denkjen soo, daut es een feinet Dinkj. Un daut es specific to Frues, fa Mana jeft daut uk een Deel, waut nich bloos drugs un alcohol es. Jo. Hast du een poa Dinja? Ekj well mol aus, well, ekj saj mol met schaufen. Okay. Schaufen un daut mea schaufen, daut wie han Stress un ekj well nich met dän Stress dealen, soo, noch een poa Stunden lenja bie de Oabeit. Un schaufen es een feinet Dinkj. Oba wie motten uk noch mol weeten, wanea opptohieren, ooda wanea daut fa dän Dach goot es. Right. Un ekj jleew, fa Mana es daut soo, soo leicht, see wellen nich met äare Jefeelen dealen. Daut es, un dan noch mol, aulsoo werkjlich soo, dee doonen sikj daut, dee han nich Jefeelen. Daut see nich brucken met dee dealen. Right. Wäajen wan ekj mie soo doo, dee sent noch nich. Opp eemol woaren dee doa wajchgonen un daut passieet nich soo. Jo. Daut es een bät een kjlienet Kjint, nich? Daut jlikjt von daut sikj äa Kopp hinja de Gardien vestäakjen, daut kjeena kaun dee seenen, nich? Exactly. Daut, jo, daut es een sea feinet Biespel. De Jefeelen sent doa, du weetst, bat nu groot denkj ekj doa nich aun. Oba wan ekj ieescht eemol, wan ekj mol schauf no de Urich waut, dan be sure, dee woaren wada äwarel komen. Right. So, waut, okay, wuarom sent dee worscht aun, ekj woa daut aun, ekj doo miene Jefeelen doldrekjen. Waut saul ekj doonen, waut es de alternative, waut wudd ekj sellen doonen met dee? Diene Jefeelen feelen. Bat dee mol feelen. Dee feelen. Un wan daut oaja es, dan moak sure daut dee oaja rutkjemt, oba daut du die selfst un aundre nich wee deist, wan daut rutkjemt. Un soo, wie kjennen ons bie seenen, woo dee rutkjemt komen. Un een sea, sea feina Wajch, woo wie kjennen onse Jefeelen rutbrinjen, wan daut oaja es, es en Gym foaren. Physical activity. Ekj hab daut selfst beläft un ekj, miene Frind, Famielje sent aul gaunz meed, waut ekj emma von daut vetalen doo. Oba ekj hab nich soo väl aundret beläft, waut soo halpen deit. Fa dise Jefeelen, waut wie nich wudden wellen feelen, dee oba rut to brinjen, soo daut dee nich ons mea trubblen doonen. Right. Aus en de Gym. Un dan eemol toostonen, nich? Soo sajen, ekj sie doll. Jo. Nu, daut es, ekj feel mie doll. Un wan ons Kjarpa, wan wie en ons Kjarpa dan kjennen soo uncomfortable feelen, daut ons Hoat ooda ons Vestaunt foaken es, dan kjrie wie een Hoat un ons Vestaunt woat daut dolla comfortable. Wan daut kaun wua han, daut kaun wua rut. Wan daut woat emma rutkomen. Aus wie daut wellen ooda nich, rutkomen woat daut emma. Un ea ooda lota kjemt daut rut. Un wan wie daut kjennen, wan wie kjennen ons eene jesunde Wajch finjen, woo wie daut kjennen rutloten, well, dan kjenn wie onse Tiet aun waut aundret brucken, waut doa needich es. Aus lota gaunz krank sennen, ooda Dinja doonen, waut wie fa emma wudden beschoden, ooda ons Leet wudden sennen. Ekj jleew, noch eemol trigjgonen, daut Dinkj, waut ekj, waut et dollste aun denkjen, ooda waut ekj well metnämen, es, waut du von rätst. Wan du irjentwie een negative emotion hast äwa een Dinkj, ooda du feelst irjent waut äwa daut, daut kaun probably een Wajchwiesa sennen. That's something waut mien Zwakj es em Läwen. Daut es een bät soo aus dee, okay, well, veleicht nich gaunz, oba jetzt es een Foatich haft emma de Licht aun, un dit Licht opp Dach, daut bediet something, right? Right. Nich dän Tape äwa. Right, jo. Exactly, exactly. Ekj denkj, daut well die waut sajen, nich? Jo. Du hast ieescht waut. Jo. John Maxwell fruach emma, soo aus to find our purpose, hee sajcht, what makes you sing or what makes you cry? Soo aus, waut moakt die em sinjen ooda waut moakt die em roaren? Daut woat die no dien purpose aunwiesen. Soo aus, ekj jleew aun onse emotions, dee kjennen ons no ons Zwakj aunwiesen. Dee mott wie emma derchfiltren. Un daut mott wie, wie motten oppaussen, woo wie daut doonen, daut wie daut rajcht doonen. Oba wan wie ons Zwakj em Läwen nich jefungen haben, daut eena woat lang nich soo leicht mea, aus wan eena emma en daut Läwen läft, wua dee nich krakjt weet, wudd ekj dit sellen doonen ooda wudd ekj dit nich sellen doonen. Jo. Ekj jleew, daut es een superpower. Jo. En ons Läwen, ons Zwakj jefungen to haben. Es daut dan nich veleicht dan nä to sajen? Yes. Du sajchst fa een poa Sachen, Dinja, jo. Daut kjemt meist automatic. Daut es nich mol daut du lang brukst doaräwa denkjen. Right. Un daut es nich daut du selfish best, ooda du west nich somebody halpen. Absolutely not. Daut es daut Jäajendeel. Daut es daut Jäajendeel. Daut es daut du bäta kaust aundre halpen. Jo. Jo. Wan du saust dän Näakjsten leewen, es du selfst, nich? Soo, wan du die selfst nich kaust, dan woo kaust du dän Näakjsten? Absolutely. Un ekj jleew, wie Mana, daut dän Näakjsten leewen, wada Leew, daut es fa Mana een bät een fuzzy emotion. Fa Mana, wan dee denkjen aun Respekt. Daut kaun, wan ekj mie selfst respecten doo, dan kaun ekj aundre respecten. Right. Ekj jleew, wie kjennen aundre nich waut jäwen, waut wie selfst nich haben. Jo, jo, daut wudd mie stemmen. Very good. Waut sajchst? Wrap it up. Hast du noch Points, waut du wurscht jleichen to sharing, waut wie veleicht nich aunjeshared haben? No, I think this is good for now. And dankscheen fa mie hia. Jo. Välmol dankscheen fa aunkomen. Mie haft et sea scheen jegonen vondoag, äwa dit vetalen. Jo. Soo. Hopentlich sent doa Menschen, waut daut horchen un waut kjennen Solution finjen. Veleicht sent et toom Dokta jefoaren, soo aus wie säden. Un dee haben Pellen jebrukt ooda something, oba daut jeit never nich gaunz fuat. Veleicht hast du een Tieekjen, hey, ekj hab mol een kjlien bät no de aundre Sied von waut du deist. Von wua kaun daut häakomen? Soo. Absolut. Jo. Na, ekj uk, dankscheen. Hey, hola. Dankscheen fa daut Enhorchen. Wan hia es irjent waut jewast, waut du soo denkjst, du wurscht jlikj mea von to räden, ekj well Lydia äa Numma en de description aun, or in the comments, somewhere, wua jie daut aul finjen kjennen. Un check äa wellich en WhatsApp.